betah di sini. Sepertinya telah menggila ketika senyum ada dalam sendirinya. Tanpa alasan kembali terbiasa pada rasa kesepian, kecewakan dengan banyak hal yang di luar kemampuan. Kebodohan pada pikiran yang berlebihan membaginya dengan banyak harap keinginan. Melukai kepercayaan dengan begitu dalam sampai saling berada pada tempat yang sama. Sama-sama mempertanggungjawabkan dampak yang ada. Redupkan pijar lampu penerang, sembunyikan dalam gelap sembari meminta pertolongan. Inginkan pelangi untuk melawan hitamnya pandangan. Akan tetapi, di mana dewa penolong yang semestinya berada pada pertapaannya? Tetap saja bertahan di sini, kuil ratapan penghakiman diri. Semakin lama, semakin betah, semakin menyatu, semakin menjadi penghuni tetap, menjadi pengungsi, pencari suaka hati, suaka jiwa.